Ho eki mo kainga ku atu ai ma ku whanga atu ngai tala whaki kotoa pe ku wha he aki I he hao whanga o no fo anga au tonga ka tā mua mo ki maua whanga maari e koe ni ke whakahoko atu e pokalama ngā maheni koia e whi unu koula Global Academy ko Amerika Pusiaki pea ko fia foki I he whiawha koloa koe ni koe mau ai taimi o tai toko tawha ko hike kau mai ki he pokalama fofola e whala ka e area e kai ngā ko hiko ngahi tau mua pe ngahi kaweinga o ku whaia hono tokanga I kina, ko hi ko anga I tau nofo ko ia a ki tau tolu ka inga tō ngā. Hange koe mō mea I ne lele mai ngai polkalama I he ngahi urunganga whakatonga o kawai e whai kau mea ko e o wau mari, ko e o wau o e putu whakatonga, pea I he whiawhinigma fia, ko hi ke whai mua hatala noa, ki he anga ko ia ai nofo mari whakatonga, ko e anga ai whiohi pea mo e nofo mari ai tō ngā, ke whai hatala noa ki ai pea lava I peke masio ko hae ngahi lelei, ko hae ngahi whaunga ke whakatupule ki nai, pea mo hae ngahi whaunga o kune whakawhi ātungia I po ngahi tō onga o hoko e ko ngahi paluparema pe ko isiu I he ngahi ahoni. Tai toko mālo mo e tau mo fua whatongia mā te aki, ko lawe I pe ku whele mo whafo e ngahi whatongia, kai mālo e mau taimi, pea mālo si I fua whatongia mai, pea me saute o kalani, I hono toko nia ho tau kakai, pea me he Friendship House. Mahalo pito Amerika, pea o pe mai whainga mariko ni ke huwhanga he ngai whakatapu ko Oceano Talaki, kai fia he mau whainga maari pe tuku mai ki kau mai he whiawhiko ni, ke whaiha potala no aki moha sio ke hanga ai whanonga, kai tau te whito ki he kawinga o ke tofa mai he whiawhini. Malo pito. Malo au pito ku mau lau tāpua ke ki polkalama koe ni kou hi kou lawe I pe ai tau kei o ku ke mau I he fua whatongia holo he tau community tonga mo community Pasifiki I he whonuani. Pea koe whakatala noa atu peke o mea muaha o tala noa kou hi koe hae I he ngahi sevesi ko ia o e ngā aue mo whatongia ku ke fuesia he kou lawe I foki I he kuohiri I tō ngana e mahino pe ai anga ai nofo mari ai tō ngā. Pea mo e whatongia e Husepaniti, mo e whatongia o e waifi, ko e api a whawhine. Pea iai e ngahi tō onga whakawhonua ia I tonga I he kuohiri pe ko no aho o I kaito e tāau ia pea mo I kuongani pea kune whaatake kina ngahi whetoke ke he aki pe he ki ha motu loutou pe motu whemotuhi ai nofo api pe ko nofo mari ai Husepaniti pea mo I waifi. Kuia. Mahalo pito Amerika, moi ho lau tau lawe ilo I pe anga nofo I tonga. Na tau tupu kotoa pe ai, pea tau hiki whanau mai ki heni, oku kehe. Uko e liliu, pako e ngahi makatunga I mea he nofo mari, pe koe whaamiri, ko paupe ki tau whaiha liliu, kai lava ke whakalaka mo lava ke toe, ke hoko atu e nofo wāwhi koe, na tau mai I tonga I he mo'i nganga whakatonga. Ko whui liliu ia ko paupe ki tau ngā ue, mo tau I loi, pea kai lava ke mauha whiawhowhani moha mo'i whiawhia. Ko ia. O ko lawe whaktai toko ai e tau urunganga whakawhonua ko ia ko e eiki o e api ko e tamai. Ia I he me iono a hona e kawai ai whakaapa I he waifi e Husepaniti I he ngahi mea e ni ihi o au pe ka pau o ku na whetoke ke he aki ku pau ke te tupulolo waifi
o kukuta pe ko hae mea o ku whakahoko mai ngai whaunga pehe. Ka ihe whanuani whak o kai ke wha poupoua o ku fie mauia ke potpotu tatau ai wā o huse pāniti mo waifi ke na mei whakahoko pe ai ngahi whakakaukau tatau whaatala noa pea kai hataimi o ku kai ke fie mau he waifi ha mea o fie mau huse pāniti ke ne hanga o whakaapai. Ka ku wai e ni ihi toko lahi anga ku lawe I o nau ke iohi mai ai anga ko ia pea mo tonga mo ui ko ia mei tonga. Pea ko taimi kou whenga tai waifi ke lele ai api I he whonga whakawesi te pea hoko ai e mau mau. Ko haho o sio ta whaaki ko ia. Moani au pito. Pea ko ke kawe ngahi mea maho inga tonu ke tau whakatoka ngai. Koe pehe hanko ko koe moau tau tupu hake tonga la lahi. Pea tau tuk hiki mai ke whunua koe ni. Pea toko lahi puku whainga taa ke lawa ke tukuange ai whainga mui. Ngahi ko mui lelei pa mo ngahi mui na whatua ke whaamirihan koe eiki a tamai. Pea hain koe au le koe taki I api. Ka koe ni whake aku kehe a tonga mui he ni. Pea whimau ai koe ke whai ke lawa ke palanisi. Mo whetau laki. Mo whiongongoi a ngo mātua ki he tata ke whaamiri. Ai o lahe whahinga ki tuai. Tuai au pito ke whai ke na wau sia mo mahinoi. Ko pau ke whai ka lose whai ka lawa ke tau mo ui. Mo tupulaki he whanua koe ni. Rau ke pikitai peke tau toonga whakatonga koe ia koe toonga pea o whakafu off. Ka koe mea ton ke whai ke na koe. Ma ke toki whangaloku angi. Ke lawa ke whai ha tupulaki mo ui. Ko ia, mo one au pito. Ka koe pango foki, ko tui mahalo o kono ke he mo tonga o maseni pe ka inga tonga I tonga ia, pa koe hange koe lao o ki whakangaloku ange ia I tonga, ai ngahi wheto ke aki, ai huse pāniti pe mo waifi. Ka koe hono lelei, pa koe hono kovi ene asimai, I tonga o ku o si sino mai, ai ngahi wheta aki mo ngahi tau tea I koe he huse pāniti e waifi o wha o tōtua. Pea nei hoko pe fuku pe ngahi isiu pe he I heni I murini a ki muini mai pea whaka ilonga mai he ngahi o ngongo koe mātu a tonga, koe huse pāniti mo waifi tonga. Ka koe mea whakalolo mā o ku I he whanuani he ku whatoka ngai, ai mea koe koe domestic violence, o ku tau whaanga pe foki koe hoi tangata. Ka koe ni koe mo ngahi ripoti mai o ku toi ai pe mo ho ek whawhine o ku nau hanga o whakamamahi ai ho eki tangata. O ku nau hanga o threaten ki nau tolu ko hui ate child support. Ko ai ke tūri ki api ka pau koe home, tūri mei api ka pau koe home ownership. Ai koe ngahi me ape heung ne whakatupunga ai koe paloparema. Pa koutui o ku aluen o whakapatonu I he whatongia ku ke fuesia. Ka ki mui mua ke ta hoko atu ko fie kore atu ke ta talitali lelei ai punake ai whiun koula ai taunanga I loa koen ko moala tuftere whinau koen I kuone kau mai mo ki tau ai he fia whini. Tuftere malo e tau mao e fia whakoloa koeni. Tuftere, fia se atu ka koe wholoa e puringa ki. Ke kei tala voupe. Ko tui mahalong ne si kei whenga I pe ene audio ke lea mai. Au sai pe ka atu pe ke sio ange koe ha o talatala noa mai I he tawhaaki ko ia. O ko konga I he apinga ko whakangata ki ai koe lahi mau focus koe mau whakate whito ngā ue ngahi upol kalama whalerei ki he
ki family violence, ai ko kai ke ngata pe he o lahi taha focus he violence pe koe whakatupuku ke ita koe ne kakai tangata o nau mau mo whaiha anga hi urunganga tau he whamiri ta te whito ke hoa. Ka ku asi mai, o kamata ki asi mai ai ho eik whawhine, ai nau to kovianga nau to. Kai ke ngata pe he physical, ka ku nau te whakaanga e nau te potang nau tol he ka nau hanga whamana e hoi tangata. Koe ake ai child support pe koe tāke kau polisi. O toi mahalohi anga ta whakuia, koe ngahe nau mai nau tole iwi lahi. Nau lava pe nau tolu o koe hae nau whamatala kou whai, koe ia pe to he lao he kau polisi. O moona pito ho lau penenga hi ngongo nei tuku mai ko o si mau ai toko lahi o tau kakai tonga ho e tangata o ku nau si mohe holo pehe nau mea lere i he upaka i he utau anga pasi ko uhi ko mawahe mei api i he ngahi mea pehe. Kau ke pehe tai toko koe haho no tupu anga, koe fuaa pe koe gamble koe haho no tupu anga o me ani. Oku lahi pe ngahi uhinga kehe ngahi tō onga mo ui. Koe kawai pe fuaa o kawai mo gamble. Koe taime taha koe kei mao hango mātoa o mai koe me o motu ma hango tonga o kei mao whenga ke pule whakao niu. O whai ate ngahi tonga koe a koe ke tāria he hoa. O toi whailiwhiang e le toi tuu mai ana o moe lao. Koe mea lahi ia, koe le mau le ilo ia mea ke whai. Koe le ala pēnei o piki ke tō mai lao pa moe kau polisi ta whakoea, ku pule lahi ia. O la vai hoko e o koe no mātua tangata o mohe pehe kā, koe whainga nihu o peo kalapu pa mohe pe i uwhare kalapu. Koe pā kā, O whakaloloma. Ka koe, ke he taim tatau pe, o kai ke tuku ai e toi mahuluang pe e whakamamahi a mātua tangata. Moe nau e sia, ai mo ui he whamiri i he ngahi tō o ngā tātau kehe. Pe koe ngahi tā whākia o mau ngāo e lahi ki ai i he api ngā koe no ko whakamatama ki ai. Koe mea whakalolo mahe tau wa usia pe tu tere wha more o ku kai ke oni mai ho o mai ka pau e kore pe ke hao moko puna ma sia o atu ka koe ka kai ke mao ngoi ko hiu ma fufi e mau ho o toko ni pe a moho o wahe mai i hea usia ku ke whakahoko. Oni atu? Malo, whakawhetai. Ai awe. Malo mua si mau e whiawha koloa ko ni e tau kei kau he lau mo lau he kau he ofa matata pe ai o tua O ia. Tau whawhetai pe he tau mau e whiawhine o tau whonga aola pe. Kai ke iaha whakatamake hoko pe aku hoko i Porokalamani ko haki i taimi whakawhiawhia ia e tau wheiloake mo tau tōnga ane koe nā. Malo e iyo. Malo e lei tuftere. Uroa e whepuringa ki. Ko ia. Malo pe malaki mo ke i taimi ke whaiha whilongaki he ki Porokalamani Ko ia. Malawe mai pe tu tere pe mo tai toko ko hiko e ange foko ia ko ku tau maseni ki ai pe ku ke lave i pe ai no fo mari whakatonga
I tonga he tau tutupu hake na iai pe ai tuunga o e Husepaniti pe ko eikia api I he tawhaaki o e tamai. Pea ma ki kamata kinikini mai pe ka koe tuku atu pe koe haha o tokoni mai. Pea na maki I lawe hake pe koe whatongia o tai toko taha ngai whatongia ngai ahoni koe toko taha whai whare ia I he potungawe koe Friendship House I Saute o Kalani Manukau. Ka atu ma o atu pe whainga marie ke omi pe ha o ki I tā siri patau toki wheha alo aki ai pe mo whetokoni aki na aonga ki he kau whanongo. O ia, mālo au pito e mau whainga mārie. Ka koe taha whoke nia ha polokalama o ku fuu o ku fuu whainga taa ke tau whaala ki ai ku kehe pe whoke ai ngahi sipinga mo ui mo ngahi atakai I he ngahi whaamiri taktaha, Pea, I he ku wakai ki he nofo whaamiri whakatonga o ku lahi whoke tau ngahi mea ko e tau whewei tokai aki. I he anga e tau nofo, Pea, o ku tau hou e whasine whoke o ku fuu I tau nofo whakatonga I tonga o ku tutu uni ai tangata e ki he api. Ka pea koe ngahi mea kotoa me alu ai mawhai ki he tangata e ki. Pea o ku toki whikau atu le vai hoa I he wā o ngahi mea whakawhamiri. Pea pehe ki he tahu o whanau. Ko ia. Ko ia. Ka koe tau hiki whanua mai whoki ki he whanuani. Pea mo to onga mo ui whakawesi te hange koe ne makamata tala noa ki ai. O koe hono ki whai kehe mo nā tula o nofo mari whakatonga tuftere. Ko ia. Io, o kumoni whoki he kohi whoki ko tau hiki whanua mai ki he whanuani o ku maalungange nau civilise, Pea mo to onga mo ui, pea ko tau hau whoki ke kamata ke tau toki, ke tau hau laka ki he lakanga koe kumi o e tatau o e mo ui, Ke tatau pea tangata mo sesine, I he anga o e nofo whamiri o ki ai pe leo o e sesine, I he nofo whamiri. O kai ke pehe o ku pure tāwhataha e tangata e ki I he anga e nofo whamiri. O ku pau pe ke tala noa I e mea kotokotoa, Pea, o tau sio whoki ko lava pe ke ngahi ngāu e koe na I kai ke malawa he kakai sesine ke oanghanau whainga maarie I he tau nofo I tonga. Ko tau raka mai tau tō ke whanua koe ni, pea ko tau alo a whawhine o whai ngāu e tatau pe ku whai e mātua tangata. Pea pehe pe ia I he anga o e nofo whamiri, Ko ia. Koe ki whehui wawe pe kia koe pa tok whoki kia tai toko. Koe tau ene whiha ho o nofo mari pea moho Husepaniti. Aia koe tau ene ni mawha. Ko ia. Whawheta e koutu oku e tai toko oku haha molofia ke ia uhataha ki e futau hono puke ai fuakawa matrimony ko ia I he futau en ova he vai ua senturi ai kātaki, ai whekātaki aki. He ko whanongo ko he tala noa ai whananga ta koe ofa mo onia ke te tari ai tō nou pea moe vai anga o se kātaki kai hoko ki taki. Ka koe ni I kaua iau, kai si pe koe kātaki pe ria tau weri ia kai ke hoko atu he ki taki. Pahau lau kai toko. Molai. O tau pole ake ai ngahi a ua o peheni ki tau koe ia. Oku mahunga o taho ka whakaroto lahi kia ki tau tōru koe nuk tau kei.
whanonga ke. Pea whakahoa mai ki he anga e hiki whanua mai ki he li. Ko tui lawa le leipe tu whatere moe hoa o hiki mai mo ui matonga whakawhanua o mo ui a ken. Se o a o pe iau. O ko se au e o kai ki hano kovi on. Ka hofoi ko palopare mo. I heli. Ko mahalo ko heta e mahino aki pe. Na whakoi pe ko tangata e ki. Ko ulumotua e mo e taki e whamiri. O whepaki he taimini. O lahi whepaki ai. Ko ngā koe kai ki mahino i mo kātaki e hoa ia. Ko mea ea o sono kōnga ia. Ka ki au. Ka ki au e hanga e kusio mo e toko lahi koe e tau kakai tangata ku whakaunga tā maki ngā manau tolu i he palopare me api. Oku ko sioki ai, ka pau te lava peke ke te mahi noi, koe mea, koe tu unga, hangi hatunga whakalangilangi. Ai hoko e moto tangata koe taki he whami. Ke mahi noi, pa koe aipehono taimi ona, mo ngahi o wau, mo ngahi whatongia, ke whai ke nofo aki ai hoko koe taki he whami. Ka ku lahi e taimi, o koe pehepe. Ko au ko pole mo take whamiri, kai ki te whaha te whanongo i ai, koe tau tā mate pe ko osu e tala ko ose taimi. Kau ke ai pe hono wheitu, mo hono lakanga mo whatongia, ke tau ke nofo a ke mea koe. Ko ngalahia he mea ko mauhanga o a koi, i he mātua kone ku mau whengau e aki, ke whakatoka ngai, koe ke pehu toa e ho nau ngei a. Pea nau lawa ke nau tō, tonu ke mahi no ea, koe ngei a koe e tamai, he kai peke mōre. Koe whonga, mahalo koe whonga, o whai aki ai whiohi, moe hoa, moe whamiri, o tonu ke, ia hano ki liliu. He toftere? Koe mea maari e whoki, Koe mea maari e whoki e tau anga koe e tau nofo koe e tau nofo i tonga. Koe whoilea ko tonga pepe koe tu uni o ku whai, o ku pau ke te whakaongongo ki ai kita whine e motua, Oi. Ki mea. Koe o mai whoki koni ki he ni, o toi lahi ange ai anga koe o ātakai o nofo koe i he whonuani. Pea koe mea koe lewa ko o hoko, o mahino hange koe tau nofo, o mahino ki he whanau, o ki ai honau le o he whamiri. O i kai koe tamai pe koe whae pe, ka mahino kai moe le o he whanau. Ka koe mea whoki au hoko e tai mimi, he koe mea koe iau tonu e ke ako. O tau ako i e tau tolu mātua, ke tau lava o tari, pia ke tau lava o whanongo, ki he le o koe tau whanau. O i kai ke tau tu uni ata pe, ka tonu ke tau tala atu, pia tonu ke tau toi whanongo. He pau pe o ki ai e nau whakakau, mo e nau whaunga ke anga e nau whakaukau e mea aku te talatu. Pea koutu i lahi i he taimi pehe, o ku wha mālohi ai tu uni koe a tangata e ki. Pea o ku ongo i he whanau ia o i kai ke ai hanau toi whainga maari e ke lea mai. Ko hifo ke koe tau unganga whakatonga, o ku tapu tau ngutu ia, ke ta mai moe whae. Kai he ni, o ku tari ia, ko hi he ku totonu, ke tau whanonga tau tolu mātua,
Koe hati e mau e tau whanau. Pea o to tonu lewa ke tau sio ki ai. Pea o ku to tonu ia ke tau whanongo pea tau tukuange whainga maari ke tala noa i mo ki nao tolu. Ke include ki nao tolu. Ke whakakau mai nao tolu. I he fo i tala noa o e family. O i kai ko ta mai pe ia mo whae. Kai kau mai ki ai mo whanau. Pea koutui ko i he ngahi mea pehe. I he whai o whi mahi no aki pehe. Pea koutui pe i kai ke ai ha whehulu naki. I he anga nofo e family. Ka i he taimi koe o ku tau sio koe o ku tau whenga pe ke tau control a tata pe tau ke tau hanga pita tolo pulei. Ai fo i whakalele o family he tamai. A tata pe kai ki a hale oia whae mo whanau. Pe au koutui o whae a whewhuru naki ai. Ka koe taime taha o ku hopo hake ai whinei kia. Ke taki ia. Ko hui foki koe foi ni foi fonga ko ia ke eke pe koe mau ho tau totonu whakai tangata. Koia. O whakamawhana au kito e taitoko. Ka kou whaamana tui whoki i tonga he neongo ne te kai ke umari he taim koe. Ai whakahoko ne prokalama koe i tau taimana koe marriage encounter. Koia. Na e whaao ki ai, ka koe pokalam whakene e katolika ia, na e whaao ki ai ngahi hoa mari, pia toe ai ke nau toe whewhai tohi aki, pia. Ko hange hano toe whaka whenga i ke toe waofi ange, mo toe wheako aki, he whonga koe mlawe mai kia tuftere. He ku waitem ni whoko whaipe mari, kau tikai ke maa usia e tau kei i he nofo mari. Ka kokusio koe murini o totonu ke toe pehe i pepa mo murini e ngahi siasi ke ai he kulahi stress foki i murini he ngahi o loa ngā ue te kai kia haki i taimi ia ke for each other ke aki nā ua pe pe ku hure vai ngahi mea koe na talawe ki ai ki mua ai mahalo kovi ai fua ai ngahi miscommunication mo me ngahi mea pehe pe whakatupunga pe o portal up ka orewa pe ia ku o pā pe escalate o toka hau ia ko o tupunga i koe ai ke mo tau tā pe mo family violence. Mo leo pito. O ko pe pōpō ki he mea nai lawa ki a tofutere ki he maho inga koe ke whaiha. Mahalo ko ki he mātua ki whaha tukulolo, mo tukuanga whainga maari ki whaha whe pōtala noa ki mo i whanau. Kai ki ngata pe whanau, toi pepe he tangata eki mo i hoa. Ki he maho inga ki whaiha whe pōtala noa aki, pia lawa lewa ke mauaha mahinu, pia mauaiha ha fui mo oni, ke lawa ke mau luta e. Ko fui palpare mai pa ko fui mea whai ngata, o toi whai ngata alahi ange i muri. Ko hange koe whanau, maho inga ke tau wheinga hang, ko lea pe koe tamai au, pa ko maho inga ke wheinga ke uhanga o kātaki, mo tukuangi a whainga maari ki he whanau. Ke nau lawa o lea mai mo pōtala no mai. Ko mea lahi, ko tupaka i tonga, o hake me whainga o hake ko whanau, kai peke ni nau lea nau tō. Ko mea pe whainga tā tō pe, ai tūtūni me whatongi au tala. Tau hae pita tōru mo ia, whainga tā au pito, ko pau ke wako. Pau ke wako ke huanga o ikuna i au, kai lawa ki tukuanga whainga maare. Ko teime nihu kai ni koe mea mai ni tonga wholoha o mate. Mea mai. O ale peo whi halaka pe longo, o toi lea mai pe whokia. Koia. Ko mea whai, o e whakapōri mo mea, ko ngahi mea tonu ko kamata ke wako ai, mo pe, o mo te whakapōri, e kai ko tonga ai, Tuanga whainga maare ke lea mai, pa mahalo, pehe ki he hoa. Ko ngā ko lawe ko mirika,
koe whono koe ni lahi ngahi mea ke heu koko. Pea ku ne hanga o whemo e ki nai, o katoa ngā o e au ki hoa. Ai ngahi mea tonu ke whai ano ki tala noa ke mahino. Ko hi pea kai hoko ate mō. Teime nihu kai ke lawa, motu hia ia, pea takitaha. Nofo pē ho amu, tā naki no ki loto lili, Nofo pē motu aia mo i ta whakalongolongo pē, o hale pē, hako mahi ki mea mau taimi, ko Oscar tō. Pako taimi le wai ko wange ke mau tōru, pako taimi lahi ko te nauri tā mea, ko hea haku mea toi whai. Pako ngahi mea koko, pea, iyo, koe maho inga koe na mulawe loa pike, e maho inga ai pōtala noa. Koia. Kohi tēne hanga o solova i mea lahi. Ka koe whai mea whakawhai ngata a mātolu mātua tangata. Ki uta tala noa tau koe tamai, koe hae mea ko talatu koe mea e whai, koe whai loto ia o mau wha ua sia ai mo mau tō ai ke whai ngata. Koe ngā koe loto ko au koe tamai koe taki, Koia. Koe mo one au pito. O ku tau wanga whakahanga mo whakatala noa mai ki he taimi o ku tutu uni ai pele ai e tamai koe ke toi whie mau ke tau ngutu mai. Tau haasino ia i loki ako pako i loi pe ku mo lawe i ku mo tau kei pe he malai ko ia. Ai o ai pe tau whanau o whaingata ake nau rea. He ku nau wanga hano tātā puni i nau tolu i api. He ku hange unau iri fia ke nau open ke nau i hangahi hao whanga. Ko hi kuanga whokia i he whounga i api. Ko mea pe talatu ko ia pe. Paka ia ha mea unau tokio nau toluia o express e nau enka pe ko e nau loto puputu u i he ngahi wheitu kehe o kuhana. Koia. Ai ko oni au pito tala no mo whakahoko ke ha fo i whounga. Koe whia whane a family koe ko halao whakalukfua ia ko koe peta mai mo whae. Koe haho mo whounga koe o ku ngāwe. E ngāwe ia ka tuftere kai ke ngāwe ia ka au. Ai ke kumi au e whounga o ku ngāwe. He ko lahi au pite whounga ia, ko tau tai whakaonga ai. Tau tai kumi peki ai. Ko ia. Koe mea taha ko whatoka ngā i he ni o whaingata ki he mātu a tangata o ka pau o ku tau motu aia ka o ku ki i poto whaka eke te mi ka ange ai hoa. Hange o ku Bruce hono iko, hono male iko ka whai tu uni e hoa ko uhi o mahino nge whuki i murini ia ki he whewhine tau peka pau nei maa hono mata i tohi ana he university. Pako si ene whainga pe whuki ki he whamiri. Ka ku taim lahi o koe ke loto e tangata, hange koe lau ka tuftere ne nai, ke aha taimi, o alu pe une mea ka wai pe taimi o ne whenga pe ai motu a tangata ia, ke mahino pe ke whewhine ko ia e kei whakaongongo. Ka kuongo e whoke whewhine o ne mao e mahino whakawesite, ko hihena e kiako ange ia. He, ka whainga ta, ko haha mo lau ke tapaki ko ia, o tupunga i e ke mo wheto ke he aki. Koe, ka lawe ke tuftere. O mo oni foki. O mo oni au pita, o lahi au pita ngahi mea pe he. Ko hi he ko taimi ko o ku si no ai e to no e ilo ai hoa ai mari ai fefine o fraleve leva ai tangata. He mea ko toa pe he ko ia pe une ilo ia mea ko toa pe. Kai si whakalongolongo pe ai talat pe mea koe ke whimotua whewhine pe a whai he ko hia o kai gene iloha mea. Ka aku i kai whoke tō tonu o kai ke pehea ngai mea. He kua i e tai me taha o ku poto e atamai e tamako e pe ne whakakau. Ka o ku whakalongolongo pe ai hoa mo masiwe siwa ilo. Ka aku lahiangi ai ngahi mea ia lele ia tene o kune mau ia e ia. Pea i he tai me taha o ku mawhuri ai anga koe o nofo,
o pehe o atamai iane a fefine o ne lawang eia ngahi mea lahi kai si I whangongo lewa a tangata ka koutui o ka pau lewa o ku whai a te mahino aki o mahino peia I he taime taha o ku tutu ni mai pia tangata he kohono tuunga na o maia ke taki he whaamiri pia o to tonu pe ke neongo e poto ai fine motu a fefine kai whanongo pe he kui ai pe lelei mo ilo I he tuunga taki o mai ke tangata ke taki he family o kui kai ke pehe ko fefine pe o ku poto pe taki he family na I ke o mai pe fefine ke whangongo he koe anga pe ia tu koe me ono aho pe me he tohu tapu o tau sio pe ki ai neongo ko mea ia koe na hokai koe ai to ko hi ko lava koe he motua tangata ke ne o fai hono toko ni kai ke loto ke to ki ha fatu tama ke hao ia kai si mau ko viae ka koe tawanga koe tau sio koe ke tawanga koe tau no fo o koutu I lahi ka whai pe ai te mahino aki pe a koe ki lahi pe ia oe te mahino aki koe mea koe ofa moe kātaki. Koe. He ka ikai pe ke lahi ai ofa ai motu a I hono hoa koe mea pe koe hoko alu pe ene pule pe alwa tai pe mo whakatitato, pe alwa tai pe mo tā, mo ngahi whamamahi pehe. Ka o ka paulewa he kai ke lahi ofa mo kātaki a tini motu a whewhine. E haue ngahi tō onga koe, pe a tene fusi ene totonu, pe koe mea lewa koe hoko, e alua ke polisi, pe e hopo ia ki hala. Koe ngahi whaunga ia, o ku lava ke nehanga o solova ai palopale ma o ka pau o ku lahi ai ofa pea mooni pea lahi mo kātaki. He kuhange fuki koe lau ko pe kai ke ia hapuha kātaki ata. Ka koe tau mo ui he tawanga koe he tau nofo. Kai pe ke tau ua pea moe mo toko taha koe o ne whakafono ai o wha mo kātaki o tau loto. Hei kai ke tau lawa I kuna hamea. He tau mai a o pehe o ku hau ai mo ui ia. O kai ke hamea koe holy, pe koe perfect, he anga tau nofo mamani. Ka koe mea kou tau whenga koe ki ai. O tau whenga ke tau ta tau, mo tau mui, ki he akonaki ai ki o whai matau tolu. He koutui lahi au ia. O kai ke pehe ia koe fu loa koe anga anofo na e hau. Koe hange koe lau. Na e ai umu, na e ai mounga ta e ai hano tumu. Koe ngahi mea kotoa ke whai e kaka mo e hipo. He nofo family. Ka koutui lahi pe koe ofa ata pea e kina ne o mai ha kātaki ke lahi. Tai me taha ku kātaki ange motua aia I he whine motua. Tai me taha o whaakalongolongo ange whine motua I he motua. Ka koutui pe hange koe lau koe ai mea. Ka iahe a ita mo ha palopalema kono whenga I pe ke tāmatei. Pea ka paulewa e kai ke lava ko mea koe e hoko e puho mai e ka toi ri atawa a whiwhi tō taha koe toi puho ai pe ia, Kau ka pau e si I tō mai e tama koe, o kui ai peha no ai. Mātu aki whakalongolongo au pito kita o te toi lea atu aki tai ka te whakalongolongo pe, pea koe ia e tai me taha, o pahia pe he lea tō taha pea longo ai pe ia, Ka koe mea koe he lea mai koe toi ri atu, koe mea peho ko. Koe puho pe pa. Koe ke ilo pe ko hai tamai mo ui ko hai tamai mate. Wallahi. O tau
o tau monu ia, e o ke ai ha ngahi whamiri, o ngahi mātua, ko nau wau, tau pepehan ko tuftere mea, ke nau hoko koe kau whakamooni, ai le lei, ai nofo mari. E kanga leo ngo pe, nei ai e hake mo hifo, kako nau lava nau lava o matu waki. Iyo. Lava o whakalakai. Ki hoko leo mo tolu ko ha tāsi pinga ki mau tolu no kei whanonga hake, pia ke mea. Oku lava pe, he? Ko ngahe o toi ke hang e palpale mai he i whanua konu tau hiki mai ki ai. Nang ko lava ka Amerika. Oku hoko. Ka wale ku mamatai tohi hoa ai. Oia. Ko mea hoko ke motua tangata ku leongo i ko tō lalo, tō hono matakakai. Oia. Paku leongo i hango ki e hoko ke pāosi ahe ke kaunga tangata mo me chope kai ka hane to tonu. He ai poke taimia he anga i lofo e taimini ko fo i ai whewhine ia pea fusi le vai e ta whako tu mei o potonga mo to ki ata mai le angia ki māmangia he sio ka nai he lawe tu whatere leongo ai pe potoanga hataha pe to maalunga hataha he whakaako pe ka mea ka koe whato ka koe mawhai pe koe ngeia ai kei hoko a tamai koe taki i he whāwi o kei mahuinga pēr ke whakahau. Pea o kei mahuinga pēr ke tau hanga puke puke. Ka e lawa ia i mulini, wanga sio e lawa i mulini i he lawa ke tau whemahi no aki mo whaatala noa. Koe me e whaingata, he milika, he? E whenga ke lawa hatala noa. Koe, oku whaingata, pea ka mahalo koe mea ton ke, koe mea ton peke ke tau hanga whaloto lahi e mātua mea. Ofa mai, ki tuku taimi. Whie mau e maho inga ke iaha hana taimi ma kehe a tamai mo e whae. Kehe pe taimi mo e whaamiri, mo e whanau mea. Ai hana ki taimi, he? Koe tolahe nofo i mulini o wale peku ki aure o mātua ai o taha babysitter. Kana ki auti, he? A ki tina pe o haki mea pe. Ko ia. Ko ngahi mea tau whakaolia ka tau tōru mei motu ka mahu inga. Mo oni api. Whangi mea ne hanga o lawa ki whanoho tānoa, he kai. Koe tau noho i mea, o lawa haja tānoa lelei a whi, e koe, nofo pē, whimota whiwhine, tāna ki pē, ne loto mamahi mo i tā mo nea, o hoko maha ki mea mau taimi pia, pia o si ai, pewe mo toa tangata, nofo pēne i tā mo ne mea tāna ki pē, kai ke lawa ke e whainga mali o ke, pia ka pau ke lawa o ki audio tina mea, na seti pia hana ki taimi kena, mo he whanau pana ki pē, ko ta taimi tangutu tala noa meli noe, ko hiki o whahake. Ko ia. Mahalo nak tonu ke tauhanga o pehei. Ko ia. Hange ko whakatala noa ne nai koe tu koe ne to o tuftere koe ako lahi ke tau mo ui sio e nā lawa i paku o ku haha molofia ke kei mau ai haongo mātu o nā usia ai me ia upe o centurion no fo mari. Aku lawa atu ke ki whakatahana e whakahoko pa koe rea ai whai whekau koe ne whare i koe ke mātu a mari. Ta koe mea koe love language. Aia ta koe te hea te motu aia ke whine motu a. I love you. Ta koe love language a whine motu a. Koe love language a whine motu a ke pai maha ki gift.
Koe i le ape. Kai pehe foke motu aia kone foi pehe atu pe I love you was enough. Kau kai me koe love language o toton ke ilo koe hai love language ho hoa. Pea ke hanga whai e mea ko ia. He ka pau ko ia ko foi le atu pe ke fie maari. Ta koe hoa e ange haki i foi tai amoni. Ko haki. Koe mooni foki. Koe mooni au pito. Ai fale i ko ia. He kohi foki he ku kehe I love language ai toko taha kotoa pe. He kui ai foki ai kakaia. Tatau pe tangata mo whewhine. O sai ai he touch. Ko ia. Ke alwatu koe he tuku ai ngā weu. Alwatu puke mai. E ke anke ai whewhe o ahoni. Mo i ngai mea pe. O ke ai whahinga ia. Koe atu pe koe, I love you. How is your day? Ngai mea pe he taranoa. O ke ai whahinga ia. O nau loto nau tolu ia. Ka whia ma o ha mea pe a kole mai. Please. Pe ka ku o atu ha mea kune whia ma o ia ke pe mai. Thank you. He koe ai ai kakaya ni. Ko mai pe ko command me hange demand me ko tote ai mai hakui pu kofi o mai hakuinu koe ha o kai ke iai o fie ma o he toko taha ia koe ke pe mai ka more ka mai mu hakuinu pe ko ne atu koe pa ko ne fie ma ke pe mai malo au pito ma uinu pe a ko tu ia wia ko e ngahi tafa aki pehe o kawia he tafa aki taha o puke o fi o fani ko ano fo he kai tau te fito hange o tatau pe tangata mo fine kai ai tangata ia o ne fiema o e ia ke hau ko ne hau me tuku nga we o sma wat en ki me kai pa pe ate mo fine motoa ha ko me kai ko si ma ko me kai en go sma wat pe mai ai motoa malo au pito si fe me atokoni e nga he tava o tau pe tau ko me mau tai ka o kai o pia e ka kai ia o mahu ingan kana to appreciate mo no fa honga o na ki nga we ko fai tatau pe ko ki nga we si pe ko nga we kula Kau kakaya ni te mate pe kita ya he ngahi kapati te mate pe kita ya he foi bala haya ni mo ya kolo to pe ke mai aki foi fra malo hala fa malo na ku alo o whakaton lea ko motu atonga na lavea I whare mahat na koe na nofo pe hai motoa me ngawe o se kai pa hela ia pa ta utu pe ke mi hene telefoni pe ku fiu fo ke fin motoa ke ki ile mai ke na tala noa pe almo mahalo ko vi hene nofo ke telefoni na he fin motoa I po tata hatu o mahisi ko ilae pa ko ala tu fo pa ko e ke ang he to ke ta ke e ke ang talang he motoa o toton ke ne ilo ko o fai he o wo iai ko ke to fi ma uia ke ko e ku iai o I kai te alo kawatonga koe o whaia. Tangi to no, ai pe mo ke ki lea ki ai. Ke koe ke ilo ea ko ke o kuke iai ka yo tea pati o no tea. I kai o kumone, ai siang ke koe whanki mea, ai o tau whatako e taime e ni koe, ki whakalau noa, ki whakalau ki, whanani. Ai koe whanki mea o kumole, pe missing. He anga e tau no fo he taimini ai o ton ke tau ko me ko sa de fangi me iki ko fangi me ton ke tau hanga o whakamalo hi more mai aki mea aki ke whaka extension aki mea ke whaka kun loa maka ai ko mahu inga loa maka maha ki mai ataki more ko loa mea mahina ke motua ko ne nofo ke alo inu kawa ko ne ofai ka ke fa fetau la ka fe mai no ai o ton ke fonga ke lava ke na fe mai no aki ke le pe atu pe
Mole fini motua. Tio ko ne ko la language mo fana nível nesse mau. O kai ko me e o mai no he motua, Ko ia, ai pe motu aia, ko hela ia he ngā we, ko in ko ta utu i apini, ko e ku i he ni ia, ka ko ki ke imi pe, kai fuke i loa fin motu ape hea na ku toi cheti ia ki ha taha, aloa tu e pu ia tau hela e, na iku ki whare mahaki. Talangi re toke tā. Yo tea patio no tea, he ku ke tokanga koi ke mea kehe. Ko mea alahi poki e tau. He tauanga e tau nofo. Ai tau mo ui maha mahalo. He koe, ta koe ku si nofo pe ia o ke imi. Ka te whakakau ki tae ku teksi atu e kato ko taha. Mo mea he kai ke rea mai ka ki tā. Ka koe whahinga mea pe fok. Iai pe tai me taha. O toton pe ke te tanguta te ta whaaki. O whakasio o sio he ne vainga ku whai. Mai ke ki vai ngau ka ke ki tangu to ko o share pe anga time ko vai nga ka ku ka ori fo ke time ni ko hi he ku te pe ke ta man ko alwe nga u pe ma va he te me apin ko lo to ke ha u pe ha wa o se ne kai pa ki le mai e matala noa ka ku ya pe fo ke time ni o pe he ku he ko hi o ale mo ta ngau ka te no fu kita he no ngau e yo to api ba to tan pe ke o mai pe ko e ke mai e ne ngo pe fo ko ke ta wanga ki ai ko ulunga fa papa lang fo ke ta pe ko ulunga fa papa lang ai o mai ko o haki atu ai fine e ki mo e ke ati ai se ho a ho heni we ha ho ngau e nai fai pe he pe mo fine e ki e ke mo ngau mo to nai fai e a ho ni he ngahi tala noa pe ka ko tau whenga foki ka ke tau hanga o mui i mai mo ngahi ulunganga pe he i he civilize ke he ko hi ke tau lava o whina pasi ayanga ko e tau mo ui whakatonga mo whakalaka koe ai environment o tau iai. O ia. Aia o to tonu ia ke koe me aia koe ofa koe ke to tonu ia ke whakamatakari pe whakaulunganga koe fo i whakaotua he koe hange koe whanongo talano koe ngahi lau ai fulfulako otua ko ofa ia. Ka koe hape koe ke ahano whakangatangata ka ko tau kakai foki. Ka ki i aia tu kai toki whakaalu mai. Oia. Ka aia tu ha me ai tala mai ho o tamai mo wha e na pehe mo pehe ko ai he na ha mo ha. Ai ku o koe hanga e mahalo express mai ai mo tu au whakaalu mai ke whakakata. Ka hau whuki au tau kofi ia ka kita. O tu koe ai whakanani via kai alu atu ia ke whai whakapo uri o whai ai e ke. Tau taku peho e te me ni ko ngahi toonga whangi whakanani whaka pālangi muli o tonu ke tau hanga o tō. Ka koutou ia, o kulahi pe mo tau whangi tōnga tau tolu, whakananewi, mo whakatonga, o tō sai whema o pia ke tau whakaaonga. E kulawa pe hango mea. O whai peki te whakarea, mo tala noa, neon ka pō kei lawai haki, ka pia haka pe. Ko hame o whai malo e kuki. O ia. Na ke fo valsi ko ia ko fangi le be o le tau foi tau fo whakahounga aki pa ko sio ka to me ko ya o ale pe ke foi me te fito taha ko feto kai aki pe ko trust ko falala aki o ia he ko ne kai pe ke tau hanga o pusiaki mo tanu maki whewhalala aki ku kamata leo ke tau mahamahalo ko. O ia. Kamata leo ke me. E koe haha no kovi ai hoa ka pauna hao tuate he tekse mo tua o pe koe keimi mo tawe. Tako ho keimi pe he. Pea o se mahalo kovi. Ai ka kone noho pe he. Ai ko se mai koe tako koe mo ni pe mo tua ai mea. Kai mahalo ko ve oi mahalo ko he fimoto ne nga we
Nana ngāo pe po te pika pinik te haupe to text out kia, ke? Ko ia, ko ia. Kamata tāna ke mahalo kovi o hoko ai e mau mau. Ko ia. Ai ko mea ko whatokanga i he toko lahi o kunau kei o mai o teke nau mahino i ai hoko ai wā koe taha. Ko taimi koe o nofo mari ku os holoke ngahi wahe wahe o whai kau me koe ke te aha whi whakapuri puri aki. Ko te ulawa pe ke alo atu ka koe ka pau kai ke tokanga mai te alo atu ka koe ko hoku hoa o ta utu ho tafa aki pe o atu e ku ka pau ha me ko ho ha aki pe ko mahamahalo te upe atu. O whaanga pe ko sione ko hai ngo to hoa te ulawa talate ki mea koni ko au ko fuaa pe ko hange o whai ngata aia he taimi lahi ke tau mahino i ko tau os hoko ko tau mari pe ko hoko ai wā o taha pe ko ngofua ke te pe ai taimi ni te alat ki tā talatu e te hoha aki he te o hoa ku hanga mai o tafului o ku ne shutdown mai e communication o kai ke ne tukuange mai ke whanongo mai ka te hanga o share atu a e te concern. He ku te human pe, ka koe pe taimi o te sio, ta koe koe si hankolau, ta koe koe whewhine lelei pe, he ngā ue, pe koe tala no whaka ngā ue. Ka kuhifo koe te ofa hoto hoa pa koe e te fua a, ka pau he kai ke te alo open o talange, pe ka pau he kai ke ne tari pe o pehe mai. O whaanga o kai kia ha mea pehe, koe anga pe ia ai whio whaka ngā ue, ku pau ke matala noa mo whewhine koe ni. E te tali lelei. Ka koe tam ni koe alat kita koe ke talatu e te ongo mo te whakaukau. O si hanga mai pe toko tahaya ko ia o mai e fo i negativi. Pak te ongo rewa kita ia te hurt, he ku te aluatu o wahe atu e te feeling, he? Mea pehe. Toi wā whai hoka te wā mama o. Ko ia. Ka pau e. Ai ko whangi mea ki ton ki peke whakatoa ngai. Ko mea peo ku tau siolo peta toi mea ke whai. Ka koe taimi lahi ku hanga he mea ke keheo o whakapuli ai. Peku ai tātou ki tau lawa hange peo tuku noa i po whanau noa ia e whangi mea koe ia. Ka koe whangi mea eki ka mahu inga ki hone puke puke ai lele. Ko ia. Ko tupe mahalo ko si o se maka e ta whae ko en ko tuftere. Ka whakamawhana e tala noa. Ko tui pe ka toi aha tau toi taimi ke toi organisian ke tau ke hakonga ua e tau tala noa. Ka tau atu pe ke whakaosi mai na kua hamea o ke fie whakaosi mai ake taki i polkalama ko ia i he whiawhini. Ok. O whea te whakamalola ka koe mirika i he ngai whotu whakaukau koe ni mo e whotu ngā ue whangi mea pēni o mahu inga ki he anga tau whanonga he mui koe ni pe mo mahu inga e tala noa he koe te whasa pe koe na talo ngā mai he whaka-counselling mo whingai ki mauha a fo i hingo whakatonga lelei ki he counselling, Pea lahe ngai mea, ai ko na noho sio pe, ko e tala noa mo e whanongo. Ai ko whemau ke mea, ke whao a ki au e kumahe noi. Ai hoi rea tonga ke lawa ke whangai ki koe counselling. Pea nofo he pe, ai a ko tala noa whanongo. Kai ke toha tūliki hono ai, tala noa whanongo a pe. O wale pe ko, ki mui mai pato ki hau ki hui whakakau. O kai pe ki hange tau whakai whakakananga pe koe tau whakangai mau pe whanongo tala noa. Ko ia. O tau whakangai mau pe. Tau whakau ingai ke i he ngahi tuunga tala noa ke heke. Ka koe ne tuu koe mea whanongo tala noa. Ai ko mau loe whanongo mo tala noa. Pak tau whakangai mau pe. Ai ko se whakasau pe mahu inga ai tau whanongo tala noa. Ko te ai tau whanongo ki he tala noa. Ai mahu inga pito kau. O whamalo ka koe he whainga maalia ke tuku mai ka au. Pa ko whia o pito mo pōpō lahi ke hoko atu. Ai ngā au me whatongia koe no ke whakahoko. O ko
mahu inga o pito e mo ui mo tau kakai. Malo au O pito. whalahi atu. Malo o pito tai toko pe whakamawhana ai whewahe aki o tau whaihe whiawhini. Pe koe pe whakaamu te tau toi hoko atu i he kahau, i hono haalo ai whanongo tala noa. He whakamawhana pe aloloto, pe whakapunake whoki pe whakakauhala uta. A ho whakahoko mai, o ku te ki i tuu sii o whanongo kai whai mai e tala noa. Pea ka osiko ia, pa te toki tala noa atu, aia koe whe wahe aki ai ongo sides, e pe koe ongo tafa aki. Ka ku taim lahi whoki koe counselling, ia he wha taim lahi koe atu peo tala noa, pe koe tala noa mai pe ai tama koe kune tataki, ka ku mahu inga fo hingoa koe na, pa koe ai whakaamu ke toi hoko at mua hako ngā ua e tau whanongo tala noa, pea mo e wha e koe ni ko tuftere i he kahau, malo au pito mau taimi ka ke si po ulia. O whatu i whami. O ulia o whalahi atu. O whatu. Eo.